a la banqueta con sus patitas para hacerle al paladar de chiquitito. Bueno, pues bien, señora, recuerdo una vez más que estamos a ustedes. Mate por lo suyo. Recuerde, son tamales que vienen bien elaborados, vienen bien condimentados. Hoy vienen de salsita verde, vienen de mole rojo y también de dulce. Señora, traemos rico y delicioso atole, riquísimo atole champurrado de chocolate. Bueno, pues pídalo usted, viene por litro, viene por vaso, como usted lo prefiera. Acérquese usted hasta la parte lateral de este carro, señora. Hoy una vez más invitamos a usted, venga o pase por